Кӕд Сырх Дыгуры ахуырдзаутӕ дзӕвгар нӕй, уӕддӕр сӕ ахуыргӕнӕндоны кад дӕлӕмӕ нӕ уадзынц. Скъола ифтонггонд у, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Уӕдӕ скъоладзаутӕ дӕр тырнынц ахуыры бӕрзӕндтӕм. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд сӕ къухы ӕмӕ хъӕуккаг скъолайы цард куыд ӕнхъӕвзы, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хъараты Маринӕ. Сырх-Дыгуры ахуырадон бон йӕ тӕмӕны бацыд. Фӕткмӕ гӕсгӕ ӕртыккаг урок фӕллойы урок. Ӕвдӕм къласы ахуырдзӕутты цӕсты гагуыйау хъахъхъӕнынц. Ам ахуыр кӕны ӕрмӕст ӕхсӕз скъоладзауы. Уыдонӕй абон иу фӕцух кодта ахуыртӕ. Уый уайтагъд фӕбӕрӕг. Фыццӕгӕм къласӕй нырмӕ сывӕллӕттӕ ӕмгом сты кӕрӕдзиимӕ. Фиццаг къласи адтан дӕс адӕймаги. Еуетӕ рандӕнцӕ горӕтмӕ уоми ахур кӕнунмӕ. Мах байзадан ӕхсӕземӕй. Нӕ ахурбӕл нин нечи гъигӕ даруй, фал цума бийнонти хузӕн сан, уотӕ еу ку нӕ уа, сӕйгӕ ку кӕнуй. Сӕхемӕ фӕццӕун ма ин уроктӕ радзорӕн чи нин адтӕй, радзорӕн цӕхуӕн темӕ. Хъӕуы ахуыргӕнджытӕ къласы бирӕ скъоладзаутӕ кӕй нӕй, ууыл ахуыр сты. Зӕгъӕм, Бозырты Уарзетӕ математикӕ ӕмӕ физикӕ сывӕллӕттӕн амоны фӕндзай дыууӕ азы дӕргъы. Йӕ куысты бынатӕй баивын ӕй никуы бафӕндыд. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй къласы иунӕг ахуырдзау куы уа, уӕддӕр ӕй хӕдзармӕ куыстӕй дӕр бафӕрсдзӕн, ног ӕрмӕг дӕр ын бацамондзӕн. Фӕууй уӕхӕн случайтӕ ма си скъоламӕ ӕрцӕуй дууӕ скъоладзауи, ӕртӕ скъоладзауи, ма уӕлдай фӕнди дуййемӕ не объяснять кӕнай, фӕнди ба ӕртемӕ не объяснять кӕнай. Мӕхе уотемӕй куд хуӕздӕр балӕдӕрунцӕ, уобӕл фӕййархайӕн алли урокки дӕр. Ацы аз скъолайы ис 175 ахуырдзауы ӕмӕ дыууын аст ахуыргӕнӕджы. Уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы аз скъоладзауты нымӕц тынг гыццыл у. Уый та уымӕн, ӕмӕ иутӕ республикӕйы ӕндӕр рӕттӕм ацыдысты цӕрынмӕ, иннӕтӕ горӕтмӕ алыгъдысты. Фӕлӕ ахуыргӕнӕндоны директор куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ скъолайы гӕнӕнтӕ горӕты ахуыргӕнӕндӕттӕй дӕлдӕр нӕ лӕууынц. Ныфс ӕй ис, фидӕны сӕ ахуырдзӕутты нымӕцыл кӕй бафтдзӕн. Куд фӕййидтайтӕ мӕн урокити дӕр адтайтӕ, сувӕллӕнтти дӕр фӕййидтайтӕ ма хъӕбӕр зӕрдӕй цӕунцӕ. Фӕззиндтӕй сӕмӕ интерес, уой туххӕй ма мӕн ачи нӕуӕг скъолай дӕр ес алли услови дӕр. Элементарный учебный методический комплексӕй райдайа ӕма техникӕй фӕууы. Ечи дзаумау ӕй хъӕбӕр хуарз ахургӕнгутӕн, уой туххӕй ма уони фӕрчи дӕр ма дополнительно сӕ хӕццӕ косунцӕ, архайунцӕ, цӕмӕй сувӕллӕнттӕ фулдӕр райсонцӕ. Удта сӕхуӕдтӕ ахургӕнгутӕ дӕр алли анз дӕр цӕунцӕ переподготовку, уой туххӕй ма мӕн ахуӕн техникӕбӕл дӕр гъӕуама ахургӕнӕг зона косун. Скъола байгом 2008 азы. Бынат дзы ис 360 сывӕллонӕн. Ифтонггонд у нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Алы ахуыргӕнӕн уаты дӕр ис интерактивон фӕйнӕг ӕмӕ компьютертӕ. Уыимӕ ма сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнын райдыдтой ног предмет шахмӕттӕ. Уый у ӕнӕмӕнг урок фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм къласы ахуырдзӕуттӕн. Фӕлӕ хистӕр къласы скъоладзаутӕ дӕр ацы интеллектуалон хъазтыл ӕнувыд сты. Уымӕй уӕлдай сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц робототехникӕйы сусӕгдзинӕдтыл. Уым сабитӕ роботтӕ аразын сӕ къухы бын цы дзаума вӕййы, уыдонӕй. Смотри, вот, вот, вот здесь мы переделываем. Немножко, видишь, так, цепляется. Кӕд скъолайы ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ ис, уӕддӕр дзы аиуварсгӕнинаг хъуыддаг дӕр разынд. Ног райдзаст скъолайӕн къуылымпыдзинӕдтӕ хӕссы йӕ фарсмӕ цы зӕронд бӕстыхай лӕууы, уый. Тӕссаг дзы у фыдбылызӕй, ныридӕгӕн уал дзы ӕрцыд дыууӕ хатты зынгсирвӕзт. Скъолайы разамонӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъуыддаг аиуварс кӕнынмӕ рӕстӕг хъӕуы. Районы сӕргълӕууӕг сын дзырд радта, хӕстӕгдӕр рӕстӕг зӕронд бӕстыхай кӕй акалдзысты. Йӕ бынаты та фӕзындзӕн ног спортивон фӕз. Хъараты Маринӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Гаппуаты Хетӕг. Ахӕм хабӕрттӕ.